oro tongnai joto okra chakra, chini khachuksa bubagra, tai YTF ni sara state ni phainai rokno ang aswk kok saglak. Phiyaba ang tini o moncho sawi omno sana muchungo, o gan rwchapmung tangsani je khnamani hai thik twino. Youth are the perfect for Tipraland. Youth are the perfect for Tipra. Ang o kok saino kaisa request khaina muchungo. Jotto senior leaders tai bubagrano, I would like to request His Highness Maharaja that let's see the future and the present of our state with the power of youth. Chwng youth rokno bwskango tisana nangnai. Hambai.